Sawubona Big Zulu, kade ngizama ukukubhalela incwadi, ngingazi ukuthi ngiqale kuphi. I ain't no clue. I'm not a cheese boy, ungaboni ngilokhu ngifaka isilungu. Unnecessary information lena esengiyidedela, ngiyibhalela incombination ngoba izinto zingibhedela ukuthi kube yiyona i-salvation kimi, ngivulela indlela. Brazi, kuyabheda even though umuntu e-talented, ave ngizima ukuba i-upcoming lana e-KZN, sekumele ublow up ngombhedo. Okay, nasi sami isicelo is to be signed under your label awutheke nesipani sami lana ku-social media. Simnandi kakhulu uma ungasizwa, ngiyancinza isimo simi kwi-poverty, ngiyaminza. I'm so stressed, sengifana nekhutha ekuzeni kokusa, ngiyakhala sengaba isikhova kusidla lutho, ukucambalala ukucabanga. Banokungigxeka bathi ingoma sami sinobuthoko, maybe ilalela nami ngithatha ama-chances ngoba le mpilo ilotho. Ungangiphendula mhlawumbe ungisize, yami impilo ingangcono. This is not Barcelona, le nempilo and it has no mercy. Sengaba i-slave ngoba ngithole ne-break, bars and punchlines abengachaza kodwa ngiwakhohliwe ne-race.